Book of Lore que funciona como un tipo de enciclopedia de reliquias del mundo de Diablo, descritas por Lord Nad, así como sus reflexiones, de los eventos ocurridos en Diablo 4. Bueno, este libro toma lugar entre lo que es Diablo 4 y Vessel of Hatred. Esto nos podemos dar cuenta porque a lo largo del libro, Lorath y Neyrelle se intercambian algunas cartas, entonces ahí podemos saber cómo, en qué parte de la serie toma lugar este libro.